Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a, hk'a mawˬ hk'a shiˍ leh hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ leh, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca yehˇ ve law k'o, na maˇ g'a taˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ maˇ gaˬ, ngaˬ k'oˆ maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a leh, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo ve G'uiˬsha hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw chehˇ ve yehˬ yaˇ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la gaˇ law k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ a shu yawˇ awˬ vuiˬ yawˇ g'a te ve. Awˬ pa k'o awˬ pa ve kanˉ g'a te ve le. Awˬ e k'o awˬ e ve kanˉ, awˬ yaˇ k'o awˬ yaˇ ve kanˉ, awˬ yaˇ liꞈ henˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve law k'o, liꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ ve. Hpaw toˇ maˇ hpehꞈ le. Hpaw toˇ law k'o hk'e leh kanˉ hk'a maˇ taˇ-oˬ. Awˬ e hpehꞈ ve law k'o hk'e leh, yehˬ hk'aw k'a hk'aw awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ maˇ te law k'o, yehˬ hk'aw k'a hk'aw ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ g'a te ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ pa hpehꞈ ve law k'o, yehˬ hk'aw k'a hk'aw g'a caˇ g'a tuˬ ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, ca keu g'aꞈ keu ve pa taw g'a ca g'a g'aꞈ keu ve, maˇ ca maˇ g'aꞈ keu leh, maˇ ca keu leh teˇ nyi teˇ nyi awˬ lawn awˬ lawn teˇ te toˇ chehˇ law k'o, yehˬ k'a oˇ ve chi awˬ shu law maˇ shuˍ leh meuˇ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve. Chi pa taw yehˬ k'a awˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ na g'a leh, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ te laˇ law k'o, yehˬ k'a oˇ ve hk'aw uiˍ la mvuh la ve, yaˇ kaꞈ liꞈ henˇ ve hk'a dehꞈ k'ai g'a ve, awˬ e kaꞈ kanˉ hk'e te, awˬ pa kanˉ hk'e te g'a ve, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ miˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˆ k'oˆ ve law k'o hk'aˆ yaˇ a shu yawˇ ve kanˉ g'a te ve, hk'aˆ k'oˆ ve law k'o a shu yawˇ ve hk'aˆ sheh hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ law k'o hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ ve kanˉ g'a te ve, oˇ hk'e te laˇ ve law k'o hk'aˆ oˇ ve uiˍ la mvuh la ve. Hk'aˆ yaˇ k'o hk'e leh hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ hkawˇ na leh hk'aˆ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ teˇ geh te leh, awˬ vuiˬ yuˬ leh oˇ hk'e te laˇ k'o hk'aˆ oˇ ve uiˍ la mvuh la ve. Mvuhˇ miˬ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui ve awˬ to Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ to Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, ngaˬ hui awˬ vuiˬ kanˉ hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, ngaˬ hui te guiˇ gaˇ ve ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve law k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ k'oˆ ve chi, ceuˇ caˬ shaˍ laꞈ 10, 20 g'aˇ pa hk'aˬ 200 g'aˇ laˬ kaꞈ laˬ loˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ na g'a leh a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ cawˇ caˇ leh te leh, teˇ caˬ awˬ hk'aw te kuiˬ te cawˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ hk'a dehꞈ k'ai laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi kaꞈ uiˍ la ve. Teˇ caˬ ceh teˇ maˇ heˆ, hk'aˬ hk'e le ceh mehˆ shaˍ hpa teˇ maˇ heˆ, bon moˍ kaꞈ uiˍ la g'a ve tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve chi maˇ suh leh awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hk'a tawˍ leh hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, shu teˇ g'aˇ g'aˇ ca k'oˆ geuˆ gaˇ leh ca k'oˆ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw leh awˬ k'aˉ hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh awˬ k'aˉ chi awˬ te htaꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ ve, awˬ te htaꞈ tcuhˉ nawꞈ ve htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve, awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ law k'o hk'e leh awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a k'o g'a tawˆ baˬ ve, g'a yuˬ baˬ ve k'o, yuˬ baˬ tawˆ baˬ laˇ k'o hk'e leh nawˬ k'ai guˇ k'ai leh aˬ miˍ tuˉ baˬ ve ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ law leh hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ te laˇ leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tcuh gaˇ ve, oˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha dawˇ law ve k'o, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ, Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh kaˇ tuˬ leh shinˉ nyi bon ca lawˬ ca lawˬ leh hpawˇ taˇ keu k'o peu eˬ ve yoˬ ceh dawˇ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te chehˇ ve chi hk'e ceh tiˉ maˇ lawꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ haꞈ tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ awˬ hk'e leh awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ a ve. Ngaˬ haꞈ tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ chi awˬ hk'e leh awˬ shiˍ teˇ shehˍ ceh nawꞈ la tehꞈ maˇ k'oˆ mehˍ le. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la laˇ law k'o hk'e leh Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve k'o. Hk'e k'o yaꞈ nyi htaˇ bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te g'a laˇ law k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve k'o. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ laˇ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ law k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ ceh hpehꞈ-oˬ, bon yehˬ k'ai, bon ca lawˬ e, chi hk'e ceh te k'o peuˬ awˬ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. Awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve chi nawˬ ngaˬ hui awˬ vuiˬ hpehꞈ ve leuˉ leh kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve k'o, hk'e k'o hk'e leh yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le a pehˉ meuˇ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ ve. Hk'e law k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a cawˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a pehˉ meuˇ te mehˍ, nawˬ ngaˬ hui ma a pehˉ meuˇ awˬ k'aˉ k'oˆ ve le. Maˇ moˍ k'aˉ maˇ heˆ mehˍ laˇ nawˬ ngaˬ hui. Laˬ yaꞈ k'aˉ maˇ heˆ mehˍ nawˬ ngaˬ hui. A pehˉ meuˇ te ve awˬ k'aˉ k'oˆ ve. Chi pa taw leh a pehˉ meuˇ te hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ oˇ hk'e cawˬ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve. A pehˉ meuˇ te cawˬ ve, a pehˉ meuˇ te a tcuhˉ nawꞈ a leh hk'e nawˬ maˇ moˍ k'aˉ hk'e le ca te law k'o maˇ heˆ-oˬ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le tawˆ baˬ k'oˆ ve oˇ hk'e le k'o le. A pehˉ meuˇ te k'oˆ ve pa taw leh, a pehˉ meuˇ a tcuhˉ tawˆ la ve awˬ k'aˉ oˇ ve kaꞈ nawˬ hui maˇ kaꞈ awˬ te, a pehˉ meuˇ ve awˬ te hk'e le awˬ te g'a te g'a hpehꞈ k'ai ve. Maˇ moˍ cehˬ maˇ moˍ k'aˉ law k'o maˇ moˍ k'aˉ hk'e le heh kuˉ ehˍ taˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ a pehˉ meuˇ te k'oˆ law k'o, a pehˉ meuˇ te k'oˆ law k'o nawˬ maˇ kaꞈ awˬ te hk'e le k'ai naˉ, awˬ k'aˉ oˇ ve awˬ cehˬ tcuhˉ tawˆ la ve le awˬ k'aˉ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui ma teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ tawˆ la ve a pehˉ meuˇ ve awˬ k'aˉ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi a pehˉ meuˇ te hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o, nawˬ hui kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ cawˇ ve k'o, a pehˉ meuˇ te hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o, ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ cawˇ ve. Maˇ moˍ cehˬ te a ve chi awˬ hk'e leh, awˬ k'aˉ awˬ hk'e leh, aˉ hpehꞈ te ca te k'ai maˇ g'a le. Aˉ hpehꞈ te maˇ moˍ cehˬ ca tcuhˉ nawꞈ la law k'o, awˬ shiˍ ca nawꞈ maˇ g'a-o yawˇ. Awˬ lawn k'o maˇ moˍ awˬ tcuh cawˬ ve law le. Aˉ hpehꞈ awˬ hk'e leh yawˇ maˇ moˍ hk'e leh awˬ tcuh hpuiˇ cawˬ mehˆ law, ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Te law k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a pehˉ meuˇ te a tcuhˉ nawꞈ a ve pa taw, a pehˉ meuˇ te hk'e le ngaˬ hui, a pehˉ meuˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve. A pehˉ meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, a pehˉ meuˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e leh ngaˬ awˬ hk'e leh a pehˉ meuˇ te k'oˆ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui ma teˇ g'aˇ le hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw tcuhˉ nawꞈ a ve. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ tcuhˉ nawꞈ law k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi ceh bon lawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le maˇ cawˬ hehˉ le, choˬ kaˬ lo hpoˆ meuˇ a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, teˇ nyi ve awˬ teˇ poˬ kaꞈ maˇ caˇ ve le. Mvuhˇ hk'a peu-eˬ shawˉ hk'e teˇ nyi geh caˇ ve, teˇ moꞈ hk'o hk'o caˇ ve maˇ cawˬ taˍ le. I awˬ k'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ teˇ nyi ve teˇ poˬ lehˬ nyiˇ poˬ lehˬ k'aˉ nehˆ g'a caˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ g'a k'awꞈ te tawˆ la-oˬ ve, g'a k'awꞈ te-oˬ ve, g'a k'awꞈ caˇ jaw-oˬ ve, caˇ chehˇ-oˬ ve chaw teˇ moˍ law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ nyi ve shehˆ poˬ shehˆ poˬ le. Ngaˬ hk'e le law kanˉ te maˇ te kaꞈ teˇ nyi ve shehˆ poˬ shehˆ poˬ, shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ ceh hk'e g'a caˇ ve. Maˇ caˇ k'o yaˇ gaˬ laˇ k'o meuꞈ ve le. Awˬ fuiˉ k'oˍ kanˉ te a laˇ k'o chehˇ maˇ g'a ve, laꞈ sheh hkui sheh viˆ a laˇ ve chi pa taw shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ hk'a g'a caˇ ve. Teˇ nyi awˬ shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ caˇ ve a pa taw leh, awˬ to teꞈ chehˇ g'a ve hk'e le, g'a caˇ ve k'o. Hk'e ngaˬ hui kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ a pehˉ meuˇ te k'oˆ leh awˬ shiˍ nawꞈ la gaˇ ve law k'o, a pehˉ meuˇ te caˇ ve awˬ k'aˉ k'oˆ leh awˬ shiˍ nawꞈ la gaˇ law k'o hk'e leh, nawˬ hui ma awˬ k'aˉ chi hk'e leh awˬ cehˬ g'a tcuhˉ nawꞈ ve k'o, awˬ cehˬ hk'aˬ hk'e te tcuhˉ g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui g'a g'aw leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Teˇ shiˉ ve teˇ pawˆ-e ceh awˬ caˇ ve cawˬ laˇ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'e leh haˍ kaꞈ haˍ leh g'aˇ gaˇ hk'a dehꞈ gaˇ maˇ sha leh hpu caˇ caˇ jaˇ leh teˇ yehˬ k'oˍ k'oˍ g'a awˬ teˇ pawˆ-e ceh caˇ mehˍ k'oˆ ve hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ hpehꞈ mehˍ le. Co hpawˇ ha hpawˇ hk'e yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi ceh bon yehˬ k'ai leh bon hkawˇ ca na taˉ mehˍ k'oˆ ve maˇ lawꞈ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ caˇ ve hk'e le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui ma g'a caˇ chehˇ ve. Hk'e law k'o choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ hk'e leh a pehˉ meuˇ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ ve pa taw leh, a pehˉ meuˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ k'oˆ la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ kaꞈ te ve leh, oˇ htaˇ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpaˍ htaˇ kaꞈ te leh, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ leh chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ ha hpu-aˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ te leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Awˬ pa G'uiˬsha k'aw jaw g'uˇ suhˍ mui htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ te k'oˆ ve mehˍ laˇ teˇ ceuˬ kaꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ te. A pehˉ meuˇ cehˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, a pehˉ meuˇ te oˇ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ daꞈ ve maˇ te ceˇ. Hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e leh a pehˉ meuˇ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ daꞈ ve maˇ te cawˇ ve k'oˆ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ le, maˇ daꞈ ve maˇ te cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve maˇ fuiˍ-oˬ mehˍ le. G'uˇ suhˍ tawˍ la ve ceh cuˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ tawˍ la ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ, awˇ ngaˬ hk'e leh a pehˉ meuˇ awˬ k'aˉ, ngaˬ ve a pehˉ meuˇ awˬ te awˬ hk'e leh, chi hk'e le ve maˇ te, oˇ hk'e le ve maˇ te k'oˆ leh, ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi-o k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui maˇ mehˆ shiˍ hk'oˆ gaˬ la k'o, ngaˬ hui maˇ chi te k'ai peuˬ ve le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui chi a pehˉ meuˇ te a tcuhˉ ve awˬ k'aˉ la k'o la k'o, maˇ heˆ hehˉ k'oˆ ma le. Awˬ hpaꞈ nyi nyi k'o a pehˉ meuˇ aꞈ maˇ shuˍ. Awˬ shiˍ nyi nyi kaꞈ a pehˉ meuˇ shiˍ hk'e le maˇ k'ai le. Hpui meuˇ shiˍ hk'e le k'ai a maˇ shuˍ le. Ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi pa taw ngaˬ hui a pehˉ meuˇ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ k'oˆ law k'o, a pehˉ meuˇ aꞈ ngaˬ hui shuˍ cawˇ ve a pehˉ meuˇ te hk'e le ngaˬ hui te cawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ maˇ te, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ te pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ te tuˬ ve chi ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Daꞈ ve kanˉ aꞈ te g'a laˇ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve k'o, yaꞈ sheh htaˇ bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn aꞈ ca nyi nyi teˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve le, 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ shiˍ heh puiˉ hk'aw loꞈ e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ leh, awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ awˬ meuꞈ la ve le, 40 nyi gaˬ awˬ lawn maˇ caˇ ve. Oˇ hk'e htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ laˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hkaoˍmonˇ yuˬ, haˉ pui shiˍ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˆ. Awˬ lawn k'o nawˬ awˬ to loˍ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yoˬ le, meuꞈ jaˇ ve k'oˆ ma, ca dawˇ g'aˇ gaˬ k'o ngaˬ meh kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ le, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ k'oˆ ma, nawˬ a ca k'oˆ la laˇ k'o hk'e dawˇ gaˬ k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ chaˇ pui shiˍ ciˉ uiˍ leh teˇ shiˍ cawˬ hpfuhˆ ce, hk'awꞈ nawˉ pa lonˉ te a le. Hk'a chehˇ keu piˇ 40 nyi gaˬ leh maˇ caˇ leh k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi chi hk'e maˇ k'oˆ k'oˆ ve, chaw yaˇ awˬ hk'e leh caˇ tuˬ a ceh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve nyi ma peu lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ a pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, oˇ, bon maˍ ve le. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ k'oˆ chehˇ ve le. Caˇ tuˬ a pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve mehˆ, chaw yaˇ awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi beuꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e leh a pehˉ meuˇ awˬ te k'o, ngaˬ hui awˬ k'aˉ hk'e ngaˬ hui a pehˉ meuˇ awˬ te chi hk'aˬ hk'e le, caˇ tuˬ a nyi ve maˇ heˆ law vaˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi ve law vaˬ. Hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ te cawˇ ve k'o, caˇ tuˬ a maˇ heˆ. Bon lawˬ e yoˬ te ve kaꞈ g'a caˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ ca cawˬ law, g'a caˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ ca tawˆ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Bon hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ a pa taw oˇ ve te a shaˍ oˇ ve yaꞈ nyi mehˆ k'o shu maˇ caˍ laˇ-o leh k'oˆ ve le. A pehˉ meuˇ awˬ te a caˇ ve awˬ k'aˉ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o a pehˉ meuˇ awˬ te hk'aˬ hk'e k'ai ve le. A pehˉ meuˇ cehˬ chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Chaw yaˇ caˇ tuˬ a teꞈ ve mehˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a teꞈ ve k'o, hk'e k'o a pehˉ meuˇ te chi a pehˉ meuˇ awˬ cehˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te cawˇ ve, g'a caˇ tuˬ ve a yiˇ te k'oˆ mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ caˇ awˬ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha caˍ laˇ puiˉ a, G'uiˬsha taw laˇ puiˉ a. Awˬ lawn k'o, awˬ te a tcuhˉ nawˬ a lawn k'o awˬ te ve awˬ miˬ hkuiˇ chawꞈ leh taˆ la laˇ k'o nawˬ awˬ k'aˉ leꞈ hpehꞈ law k'o nawˬ g'a caˇ ve, nawˬ g'a teꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi G'uiˬsha te laˇ ve le, G'uiˬsha ve kanˉ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha haꞈ hpaˆ daꞈ k'o chaw kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yoˇhanˬ 15 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ hpaˆ daꞈ law k'o teꞈ chehˇ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve. Yeˍsuˆ a maˇ tcuhˉ nawˬ a law k'o teꞈ chehˇ kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ chaw kaˬ lo k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e leh caˇ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ nawˬ a ve a pehˉ meuˇ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ uiˍ ve. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ law k'o maˇ cawˇ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh a pehˉ meuˇ te chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a pa taw a yiˇ a ve a shaꞈ teꞈ ve, caˇ tuˬ a pa taw a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ ve pa taw, chi hk'e law k'o yaꞈ nyi nawˬ hui awˬ k'aˉ hpehꞈ ve law k'o, awˬ cehˬ chi hk'e cawˬ law k'o nawˬ hui kaꞈ chi hk'e cawˬ cawˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ laˇ k'o naˍ paw lonˉ cho k'ai ve, kaˇ gaˇ ve, shiˍ gaˇ ve, G'uiˬsha meh a ma k'oˆ ve le, G'uiˬsha meh aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ te ve le, G'uiˬsha meh hk'aˬ hk'e yaw laˇ te ve le, hk'aˬ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ te ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a hpeuꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ gaˇ ve, na gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le. Leh awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ k'aˉ hpehꞈ ve law. Ngaˬ hui ve awˬ cehˬ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve law. Ngaˬ hui ve awˬ cehˬ kaꞈ oˇ hk'e cawˬ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui oˇ hk'e cawˬ cawˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Oˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ shiˍ k'ai leh hk'aw pui hk'oˆ shiˍ k'ai leh hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˍ piˇ ve le. Nawˬ ngaˬ oˉ k'oˍ pui laˇ k'o hk'e leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi hk'a peu-eˬ nawˬ aꞈ peꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve neˇ chi laꞈ ka hk'oˆ lo ca suh tuˬ kaꞈ maˇ loˍ tehꞈ, neˇ haiˬ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chi ve a yoˬ k'o ngaˬ ca ve miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve awˬ hk'e leh, miˬguiˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ g'a gaˇ ve k'oˆ ve chi hk'e pa taw leh, chi htaꞈ ca te laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve law k'o hpehˇ ve ne, chaw haˉ laꞈ tuˉ ngaw tuˉ ngaw oˉ k'oˍ pui laˇ yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ. Oˉ k'oˍ pui tuˬ loˍ ve chi G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh k'oˆ ve, chaw yaˇ maˇ heˆ. Taˍ uiˍ leh oˉ k'oˍ pui cawˇ ve G'uiˬsha ceh, chaw yaˇ maˇ heˆ. Chi pa taw chaw yaˇ oˉ k'oˍ pui mehˆ, chaw yaˇ g'aꞈ yuˬ mehˆ, G'uiˬsha g'aꞈ yuˬ cawˇ ve, chaw yaˇ te mehˆ, G'uiˬsha te cawˇ ve. Chaw yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh nawˬ G'uiˬsha nyi mawˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve, nawˬ chaw yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh nawˬ G'uiˬsha maˇ nyi mawˬ leh chaw yaˇ oˇ ve a ceh nyi mawˬ leh oˇ kaˬ lo ceh hkui hteˆ poˬ chehˇ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi chehˇ ve chaw yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le te chehˇ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te ve le. Oˉ k'oˍ maˇ pui, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve chi G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ oˉ k'oˍ maˇ pui. Chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o, po htawˇ hkui taw peh te leh yehˬ miˉ hk'aw naˆ baˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ maˇ pui mehˍ leh loꞈ la ve, te gaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ ve le. Maˇ g'a maˇ hpehˇ hpu hkaˆ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ te ve, maˇ g'a maˇ hpehˇ g'aˇ hteꞈ vuiˬ yuˬ ve, maˇ g'a maˇ hpehˇ g'aˇ hteꞈ hiˉ yuˬ ve, shu htaꞈ hk'aˬ hk'e te cawˇ kaꞈ te leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Chi hk'e le law k'o hk'e leh ngaˬ hui chi a pehˉ meuˇ ve awˬ k'aˉ maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ ca le. Miˬguiˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ hk'e leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ ve a tiˉ, a lo chi a ne, a lo hpehꞈ a ne, a lo nawˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ ve ne maˇ k'oˆ laˇ k'o, nyi ma maˇ sha ve te pawˆ k'o maˇ ca te-o. Hkeuꞈ ve cawˬ e meh g'a caˇ ve maˇ heˆ, hk'e naˉ te piˇ kaꞈ maˇ nyi mawˬ ve hk'e awˬ laˬ ve le. Chi ve chi awˬ hk'e leh, a pehˉ meuˇ awˬ te aꞈ caˉ ve maˇ heˆ, awˬ k'aˉ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. A pehˉ meuˇ maˇ heˆ, a pehˉ meuˇ maˇ heˆ heˆ ve aꞈ caˉ ve awˬ k'aˉ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, a pehˉ meuˇ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ law k'o, a pehˉ meuˇ hk'e le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e tawˆ la cawˇ ve. Caˉ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'oˆ chehˇ leh pawˆ ce a le. Nawˬ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve hk'e, nawˬ Liꞈ hpu teˇ k'oˆ ve pa taw Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve hk'e le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ laˇ hk'e shehˍ haˉ pui shaˍ maˇ heuˆ htaˇ hk'a gaˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ ve G'uiˬsha taˇ lawˇ nyi k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lawˇ nyi ve maˇ heˆ. G'uiˬsha paˇ k'awꞈ tcuhˉ tcuhˉ maˇ chehˇ-oˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, a lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ haꞈ tehˬ tehˬ law k'o hk'e leh, nawˬ htaꞈ hpu taˇ te taˇ tcuh gaˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o yaꞈ nyi hk'e le a meh teˇ hkui ka tiꞈ hpu taˇ kaꞈ te tuˬ k'o paˆ, nawˬ htaꞈ chi ma ma taˇ tcuh gaˇ law k'o hk'e htiꞈ liꞈ maˍ naˍ baꞈ teˇ cawˇ a htiꞈ liꞈ maˍ ca vuiˬ shaˍ hk'e awˬ laˬ ve le. G'uiˬsha lawˇ nyi ve. A lo, ngaˬ hpu chi ma ma g'a tuˬ chi ma ma te oˇ hk'e te laˇ k'o lehˬ, nawˬ htaꞈ chi hk'e keu laˇ yoˬ, oˇ hk'e keu laˇ yoˬ, chi hk'e te oˇ hk'e G'uiˬsha lawˇ nyi ve, G'uiˬsha eˍ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ lawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui a yeˇ maˇ te. Ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui a yeˇ te leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui caˇ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui a yeˇ yuˬ leh, a pehˉ meuˇ te hk'e le ngaˬ hui maˇ te. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ leuˇ cawˇ ve chaw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ nawꞈ ve a pehˉ meuˇ te. Chi htaꞈ pa taw leh a pehˉ meuˇ te oˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh hk'aˬ hk'e te k'o, nawˬ hui kaꞈ oˇ hk'e te cawˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e yaw k'o, nawˬ hui kaꞈ oˇ hk'e te cawˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh hk'aˬ hk'e te ve le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'o. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ le, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ haꞈ ve hk'e le haꞈ k'o. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a pehˉ meuˇ te aꞈ caˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le haꞈ cawˇ ve k'o, mawˬ jaw laˇ. A pehˉ meuˇ te chi awˬ k'aˉ chi awˬ hk'e leh chi ve teˇ k'aˉ nawˇ ve teˇ k'aˉ g'awˬ hawˍ, mawˇ ve teˇ k'aˉ g'awˬ hawˍ leh peuˬ le taˇ le k'ai ve oˇ ve chi awˬ shehˍ hpaˇ mawˬ k'o, miˇ nuˆ te leh nuˆ ba-e tuˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e naˉ naˉ ca hawˍ ve le, chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ shaw shaw shiˍ shiˍ chehˇ ve mehˆ k'oˆ leh, awˬ shehˍ hpaˇ nuˆ ba tuˬ ve. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve, a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve kaꞈ, nawˬ kaꞈ a pehˉ meuˇ te, ngaˬ kaꞈ a pehˉ meuˇ te k'o, teˇ te teˇ tcuhˉ te ve awˬ k'aˉ, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ a pehˉ meuˇ te ve awˬ k'aˉ hpehꞈ law k'o, teˇ te teˇ tcuhˉ ve pa taw leh, nawˬ kaꞈ awˬ k'aˉ ngaˬ kaꞈ awˬ k'aˉ law k'o hk'e leh, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, awˬ k'aˉ teˇ geh hpehꞈ k'ai maˇ heˆ. Haw ehˆ tiˍ ve le, k'uˉ tiˍ ve, haw ehˆ kuiˉ piˇ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ tuˬ te ve, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai, a shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a cawˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh a pehˉ meuˇ te a nawꞈ ve awˬ k'aˉ te k'aˉ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ vuiˬ kanˉ chi awˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ huiˉ ma awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve, a pehˉ meuˇ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, oˇ teˇ maˬ na g'a leh oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ nawˬ k'ai, oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ nawˬ te chehˇ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw nawˬ biˇ la chehˇ ve. Awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, shu aꞈ k'awꞈ hawehꞈ kuiˉ k'awꞈ hawehꞈ kuiˉ leh awˬ k'aˉ awˬ kaˍ nu awˬ k'aˉ k'awꞈ shuˍ shaꞈ chehˇ law k'o kaꞈ, nuˆ baˬ laˇ tuˬ ve le G'uiˬsha, tawˆ baˬ laˇ tuˬ ve, gu shawˍ baˬ laˇ tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ k'aˉ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve iˉ shiˍ k'aˉ maˇ heˆ. a pehˉ meuˇ te a tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ liꞈ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi a pehˉ meuˇ te hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ cawˇ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o, nawˬ huiˉ ma kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ cawˇ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ oˇ hk'e te cawˇ ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 3:18 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ nyi law k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ to awˬ hoꞈ awˬ ha pa k'ai leh, shaˍ te k'o shaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a pehˉ meuˇ te ve awˬ k'aˉ hpehꞈ pa taw leh, awˬ te htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi leh, awˬ te hpehꞈ tcuh gaˇ ve, awˬ te te chehˇ ve hk'e le, a pehˉ meuˇ te Yeˍsuˆ Hkriꞈ te chehˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le, ngaˬ huiˉ ma na g'a leh g'aˇ hteꞈ hpehꞈ ve law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui te gaˇ ve a loꞈ ceh ngaˬ hui g'aꞈ te ve law k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a, tawˆ baˬ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ a pehˉ meuˇ te a tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ tehꞈ tehꞈ hpehꞈ-oˬ laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ k'aˉ tehꞈ tehꞈ hpehꞈ-oˬ kaꞈ tcuhˉ nawꞈ daꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ daꞈ shaˉ shaˉ te chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ k'aˉ hpehꞈ ve awˬ tehꞈ tehꞈ awˬ k'aˉ hpehꞈ ve awˬ kaꞈ nu ve awˬ k'aˉ awˬ te a nawˬ hawˆ tiꞈ leh, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a tuˬ ve te chehˇ-oˬ laˇ. Nawˬ hui ma kaꞈ nawꞈ la maˇ g'a ve ceh mehˆ shu kaꞈ k'awꞈ nawꞈ la maˇ g'a ve nawˬ hui ma te chehˇ-oˬ laˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ shaw shaw shiˍ shiˍ a pehˉ meuˇ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ leh nawˬ ngaˬ hui ma teˇ g'aˇ le le awˬ shiˍ nawꞈ kuiˬ nawꞈ cawˇ ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ maˇ awˬ shiˍ nawꞈ g'a tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ le. A pehˉ meuˇ te a tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ meh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ meh. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve hk'e le ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ la peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haꞈ k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui tcuhˉ nawꞈ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui tcuhˉ nawꞈ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ te chehˇ ve, ngaˬ hui tcuhˉ nawꞈ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a dehꞈ na g'a leh, hk'a dehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve pa taw, nawˬ heuˆ gaˇ ve, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le awˬ shiˍ awˬ nu g'aˇ hteꞈ nawꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, awˬ shiˍ nawꞈ gaˇ ve, awˬ k'aˉ hpehꞈ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ maˇ g'a. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve awˬ k'aˉ hpehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, yawˇ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh, nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ nyi mawˬ leh, ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ ve, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a leh, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ te tcuh gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te puiˉ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.